hey guys ndicela ningandivi wrong ne hayi kabi but ningaboni WhatsAppela mna for ezana promotion baninzi gqitha abantu abantsuembu kwezana so please support hayi ijani is not one of those guys nakuleyami ibrand funa ukuthenga ufuna angafuni wayeke asixabenanga akho beef and understand le party funeka icengisile qha omnye ke wandibuza ukuba iAnkile unxiba yakho ibrand qha wena ndithe efonini naso isikolo semarketing na but awenzi loo nto kanti xa uzama upusha ibrand ayizukwenza sense kaloku into yoba ndisanxiba ezazikipa zevans kodwa ezazimenqe azinayo nebhekela at the same time apha emhlabeni funeka uzi-understande uba uphili wedwa that's why sometimes uzandibona ndinxiba ule pot in fact sasasimenqe sasetinarha umelkhaya sadizayina la logo ka-UNKLE THOBZ okanye ngenye imini uthi gqingam ndinxibe inkanyizi ibrand omnyusiso nice igqithi kapha eCape Town le sometimes awudibani nam ndinxibe esazikipa sikacamaku but ye ndisamphumlele mani yena ngoku ndikhumbuzela qhakazi lasemonti ndingazolibiza ngegama ngenye imini uzawudibana nam ndizifila kwiseed because kaloku indlela endimdengayo ijani yilaa seed ingazange yayeka ukhula but ke wethu guys ndingumntu nam mani yho andizongathandwa fondini ndiyileNkontyonkontyo ndiyiyo ke kuza basathwani shem.